ao korwa ime y'ense ya Kenya, eria ya Tanzania, Uganda, Malawi, goika nonya Zambia. Egorere edecoder ya Zuku chingaki echiga chi'emeyega y'Ekrismasi amo nogochingera kw'omwaka omoyia, erio bwegoke nemeroberi yaito ao ao. Inyora ng'a nigo okonyora echannel ya Getembe goetera ase Zuku Satellite channel number 038, Getembe Television Network, ekeonga ki'amamogusi. Bwairire buya omwancho omorigereria ekero bwakire koiraneria Nyasaye mbuya mono nekero rituko rikoera naende goaka mbuya. Rituko ria jumatatu chitariki emerongo ebere na isato karibu sana ase ekeonga chinsa isano na ibere chia bono mogaso Nainche Matilda Obaigwa tokobwaterana na Veni Nyaboke korwa ase ensemo y'ebimanyerio. Karibu sana. Na nekero ngochaka korwa ase ekaunti ya Kisii, nigo omoseneta bw'ekaunti ya Kisii, omosike Richard Momoima Onyonka, bono anyare koboria abarai naboigo ababwatani ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii banyare gwesokia ase obonge na komoakera ekoko Doctor Fred Matiang'i ase ekerogo gose ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Kagokwana korwa ase ekeresia kia amasago chingaki chi'ogosangereria, nigo bono omosike onyonka boigo anyare komoboria omoraai bw'ense omosike William Ruto anyare koenekia buna nonye nomogusii onyarire kobarwa ase amagenderero amanene ayio agendererete koenekiwa ase chinsemo gakomorekera amagenderero ye chipara chinene Naboigo ereri eyio atebire nebwenerete goeta ase orogongo rwa Gusii. Ntobase gotwara riomana twebereranie igo, mbora mwensi nabang'aini more? Mbora nabang'aini more? Mbora nkonoa more? Okoigwa endii ng'aki ogokora? Okoigwa epagapaga kwaimokia omotwe buna omoisia onyonka gwasira gochia bw'earia. Igo nkobaakera mbuya mono. Ntobwati riomana intwe ase baria batagete gocha gotojoin tore ensemo y'amatiang'i. Onde taiyo ogochia koegwa etigiti buna ebiama binde bigokora, ng'a omonto ore popular goika arurie haki amanye koegwa etigiti. Eparty yaito egochia koba, tindarua ODM, lakini ODM yachiire, bono inche Jubilee ngochia gosoa. Torochi baba Oburu basoire UDA? Bas, ODM nere oyasoire ase UDA, inche igo nde ase ODM ya Sifuna. Nogo abwo tokobwaterera. Egento ki'omoerio, Your Excellency the President, the people of Kisii have voted for you. They have voted for you 3 to 4 times when you were deputy president and now when you are president. The people of Kisii expect you to share development equitably and fairly. We are told you are taking the railway line all the way to Siaya and you are leaving the Nyamira, Kisii, Migori route. We would want to ask you, Your Excellency, do the right thing. You are going to spend 870 billion to do this road which is shorter than Nairobi Mombasa. Please make sure the Kisii people get their dues. Let us have the railway line going all the way to Kisii, go down to South Mugirango, let us go to Migori, and let us go and serve our Kenyans who are known as the Kuria. Aba MCA korwa ase ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira bakoragwa nere omosike Lameck Nyakianga Enana korwa ase ewodi ya Itibo, omosike Joel Ombongi korwa ase ewodi ya Bokeira, omosike Julius Nyankana korwa ase ewodi ya Bomwagamo naboigo omo MCA omochore bw'ekiama kia UDA Omosike Doris Nyamanga bonsi nigo bono besokirie na komoigerera omobunge o North Mugirango omosike Joash Nyamoko. Bagokwana korwa chinsemo echimo ime y'ebunge eyio nigo banyarire koera buna tibaragokigwa na siasa y'abarai abakoro korwa ase ebunge eyio abwo besokirie na komogikeria omobunge obo Joash Nyamoko. Ekero bakoboria amasikani na ay'eng'encho naboigo omorai oyo anyare koegwa chingaki ching'ororo goikerania amagenderero. Rero naborangire ribaga eri, ntebie abarai baito baire ng'ora ake. Barai kera engaki mbabwate chingaki chiabo chi'okogamba, Omweshimiwa Kiangoi nagambete chingaki chiaye. Saa hii chigeneration chiachenchiri twaikire Gen Z, Alpha ngocha ere korwa magega. Enchera agambete tari ere aexpecteti abanto bande bagambe. So naye ngosaba ng'a amairanerio aya are getii mono okoramana oko it's not a good show to our young people. Namba ibere, oboraai mbori koba defined ase emiaka gose ebesa buna orang'ani. Ile unatoa kwa mdomo defines who you are as a leader. So inche naye goteba ng'a nabo ekonyarekana bagaka mbare bakaiga mbanyete ntakwanire gita kwanyora aria bomwagamo, ere abutete ebusa ime. Omanye ko borrow language ya ebusa eria ocha koramera abarai bande getii, it is not proper. Intwe buna abarai ba Nyamira County moso tokorwa North Mugirango, ntotageti korora amang'ana achakire kororokana ase emetandao, okonyora abarai basoire ko koramana. Eng'ana eye yokoramana teri ing'ana ngiya. Intwe buna abarai, abanto togochorwa, togochorwa na abananchi. Abananchi nabo bakoamua ning'o okobabera omogambi obo ase emiaka etano. Egento kende nataka kobatebia, kura nchiri koriguna gekuba. Mbuya mono, oywo oywo ogofoma MP ogosapoti nanga omoore chikura, nagambete 1997. Ekero agamba 1997, Track record teiyo inche buna inche ngokina bono iga ase abachumbe bagambire noti mogirango, ase eng'encho tochakere omochumbe okorokwa Godfrey Masanya Okeri, oyo ogambete otigete ere egasi yaye, buna nakonyete chisukuru, nakonyete chikanisa, mpaka nonye na ekanisa nkogenda, Masanya obegete amabati. Oche omo omochumbe okorokwa buna Ombui, Ombui iga agachete ekerubo eyio bono nigo ekorokwa Nyamira National Polytechnic. Oche Nyamoko, Nyamoko bono nigo nabwate track record yokoreta Nyamira University Nyamira. Naende oise korigereria oise korigereria ebinto akorire nabo omonto agoteba ng'a eye eke Nyamoko okorete eke onye oyo okorete. Mose koinyora ewatchman yaito tware nyakenimo ekero chikagu chiaibetwe. Ekero mwa twagenda ase omojumbe Nyamoko iga agache epolice station ororo akabeka abasikari ororo erinde ko enhance security. Inaki atochaete intwe buna abamwagamo, ekero agotegerera amagani aito, otokorera intwe buna abamwagamo. Tigana naye okore ase orogongo rwa Gusii, omoraai bw'ense omosike William Ruto nigo bono atareire naboigo koigora amagenderero ase chinsemo ao ime y'ecounty ya Migori. Kagokwana chingaki echio agenderete koigora amagenderero nigo bono agiikeirie siasa eyio egenderete koenekigwa korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari. Nekero bono anyare gotugutera are chinkwana chi'abarai korwa ase ensemo eyio, na goteba buna nigo batabwati ebirengererio biya gocha ase Abakenya, naboigo tibabwati emeroberio eranyare gokonya Abakenya nabaisa koegwa ribaga. Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, hiyo ni huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu, huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia kazi yao William Ruto, William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo, mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana, mpango ya maendeleo hawana, ajenda ya maendeleo hawana. Yao ni chuki, ukabila, ubaguzi na mambo ya bure. Na mimi nataka niwaambie, chuma chenu kimotoni. Mwaka huu hatuwezi kukubali viongozi ambao wanatuletea uchochezi wa ukabila. Hawa Wakenya wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu watu wa Kuria, mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane. Omoriki obotambe ase wizara y'obochenu, Mary Muthoni, nigo bono anyare gosemia Abakenya naboigo kobaboria batarere chinyagitari chinke ekero bare nomochando bw'oborwaire. Nigo atebire buna chinyagitari chinene chiria chimanyekanete buna referral ime y'ense ya Kenya nigo chigokonya gokoora gose korwaria amarwaire amanene naboigo aria aretire omochando gose abwate obokong'u ase okorwaria. Boigo chingaki echio nigo asabire Abakenya kogenderera kwerikia buna ababwatani ase omoroberio bw'obogwenia, omoroberio o SHA. Mtu anasikia anaumwa na kichwa anakimbia Kenyatta. Unasikia unaumwa na tumbo unakimbia Murang'a Teaching na Referral. Tafadhali ninakuambia leo utakuta jina yako haiko na utaanza kusema SHA haifanyi. Kwa sababu hiyo hospitali imetengenezwa ndio itibu, iko na wale madaktari sugu. Ime, iko hapo ndio ikuwe ikitibu watu ile magonjwa makubwa makubwa, na ndio maana kwa sababu tunajua hautaweza kulipa mwaka mzima, tumeweka kitu hapo chini inaitwa lipa SHA pole pole. Mumenisikia? Yule mwenye ataingia SHA leo, uangalie hapo chini kuna lipa SHA pole pole, na lipa SHA pole pole inafanya hivi. Kama umeambiwa ulipe 3,600, hata nikikuitisha hiyo pesa saa hii, sidhani kuna watu wengi wako na hiyo pesa. Na sisi kama serikali tunajua. Tunakuambia hiyo pesa ya 3,600 unaigawanyisha mara 12. Hiyo ni pesa ngapi kwa mwezi? Ni kama mia tatu. Unaigawanyisha tena na 30 days. Hiyo ni pesa ngapi? Shilingi 10. So serikali inakwambia mimi nitakupatia hii pesa. Nikishakupea hii pesa, wewe niambie kama wewe ni mama mboga, wewe ni mtu kama bodaboda kama huyo ndugu yangu, wewe ni mtu wa mjengo, wewe sema utakuwa unalipa ngapi kwa siku, ama kwa wiki, ama kwa mwezi, ama kama unataka unalipa hiyo yote. Omogavana bw'ekaunti ya Mombasa, omosike Abdul Swamad Nassir, oyio ore omokonyi bw'omorai ase ekiama gia ODM, nigo bono atebire ekiama ekio nkere nogosemeria buna ase eserekari ya ODM ekobwaterana na UDA gose Broad Based nigo barachie konyora ribaga ri'ekerogo ki'omokonyi bw'omorai bw'ense erio goikerania endoto yabo ya gesiasa ase obochori bw'omwaka 2027. Nigo atebire okwo nakwo okogania kwa ODM naboigo tibari gochia gotwara kong'usana na konde gwensi igoro y'eng'ana eyio. Ingia katika hii serikali ya broad based. It is not a favor on ODM. Hatukuingia katika hii serikali ya kwa tumeingia ya kwa tuliingia kiholela holela. Nchi ilikuwa inaungua. Na tukasema ya kwa ikifika mwaka elfu mbili ishirini na saba mazungumzo yaanze. Our demand, irreducible demand, is the position of deputy president of this country has to come from ODM. Our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Na kama wapwani tunasema we produce a son of the soil that can be able to be fit to be the deputy president of this country. ODM kuweza kutoa deputy president atoke kutoka pwani sio ambayo kwamba yatakuwa ni ya leo peke yake, yatakuwa ni ya leo na kesho kutazaliwa mtoto kutoka Mombasa, kutoka Kwale, Lamu, Tana River, Taita na kila maeneo ya pwani, ataamini ya kuwa kuna siku atakuwa rais wa Kenya. Do not diminish the dreams of others hoping that they will be able to light your own dreams. If your dreams are fading, stick to where your dreams are, but do not try and fade our dreams. Na omoraia bw'ekiama gia DCP, omosike Rigathi Gachagua, nigo bono abwatokire egekuro egetindi gochia ase abamenyi ba Luo Nyanza. Koreng'ana na Gachagua, nigo omosike William Ruto amentire chitaro chiaye gochia ase orogongo orwo rwa Luo Nyanza, eyio ekoorokia buna nigo abwate eganga y'okwenyorera omong'uso korwa chinsemo echio. Omosike Rigathi Gachagua nigo atebire buna nonye norogongo rwa Mount Kenya nabo ata abatarerete igo korende Ekero yaikire chingaki chi'okoenana gose okoenana obokoreri, nigo omoraai bw'ense abeire gakobaumbia. Mimi na hurumia Wajaluo. Nyinyi Wajaluo, nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Alikuwa hapa na Biblia anasema mwathani agoocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Sisi tukamwamini tukampatia kura zetu, akatugeuka. Nimeona ako hapo kwenu kila siku anapika, ana, anapika samaki ati mufikirie anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa amejifunza mpaka kupika mutura. By the time we realized we had been conned. So tunaona yeye huko kila siku, tunahurumia nyinyi. Akimalizana na nyinyi mtatuambia. Ask us. Ask us, our Luo nation brothers. Talk to us. Ask us who is this man. We will tell you. He came here and deceived us. He was here every Sunday in every church with the 2 million shillings. Siku hizi hakujangi hapa. Sasa amehamia kwa Wajaluo. Kila siku ako huko, hata leo ako huko. Same thing, same strategy, same trick, same conmanship, same script, same results. Nyinyi Wajaluo, haya, sisi hatutaki nyinyi mabaya, ni marafiki zetu. You are Kenyans. But we are telling you, talk to us. Raphael Tuju is one of your own. Amenyang'anywa mali yake yote na Chebet, proxy ya William Ruto. Na nyinyi muko pale mnapigia William Ruto makofi. Na amenyang'anya mtu yenu hoteli yake. Na bado akimalizana na nyinyi mtatuambia. ODM amemaliza. 27th is the head of ODM. Great legacy by Raila Odinga amemaliza. Mtakuja mtatuambia. Abarai be chikanisa abwo bare abaaskofu b'ekanisa y'Egekatoliki m'ense ya Kenya nigo baboririe abarai ba gesiasa kwerusanania ase siasa embe y'okoramana. Bakorawa na Omobishop Anthony Muheria korwa ase chinsemo chia Nyeri, naboigo Philip Anyolo nigo bono banyarire goteba buna siasa ya bono nigo erarete ogwatananekana ase Abakenya ribaga abarai abwo bakoraria siasa y'okobeka Abakenya amo. We want to ask our leaders to be sober in their language, in their thinking, in their doing of things, to be sober and focus that what they are doing to the greater service of the people of Kenya. Tunajiuliza tunaelekea wapi? Because these people can lead us to war now. Kwa sababu these are verbal, is a violence ya wanatupiana maneno na ni vita, ni vita. Hiyo ni vita ya maneno, ni vita ya maneno. Na kawaida ikitoka vita ya maneno inakuwa inaingia na Mungu, may God forbid. People are upset. People are upset. So we want to ask them, maybe we still have time to reach the elections to come. But we want to ask them to come to be friendly to one another. As a church, we should never stop telling them to be to come together always and reconcile. When any leader stands before the national media, television, you must ask yourself, what am I going to tell my people? Is this something that can develop them? Something that can give them encouragement? Something that can grow them? Goikera abwo notogokorera ekionga chinsa isano na ibere chia bono mogaso, korende genderera gotigara ime ya Getembe TV naboigo tobwatia ase emetandao yaito y'ekerero ase ogotonyora buna Getembe TV. Na boigo genderera kobwatia emeroberio ere bosio ande mono omoroberio o Vibes on Vibes buna orache koretwa asore nere Wiza Crown naboigo DJ Creeper. Rieta riane Matilda Obaigwa, Veni Nyaboke korwa ase ebimanyerero naboigo nere Elvis Manyara bakobwaterana na Matundura korwa ase estudio ya kabere. Gusii. Bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete.